Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu sa veikidavaki tale tiko kina ena dua tale na mataka vou. Mataka talei, mataka vinaka baleta eda vakila tu na loloma savu ni Kalou na kena cira na matanisiga, yadra mai dua na siga vou. Eda yadra tale ga mai o keda mai na duidui ni vatavata eda dui mata mai kina na mataka nikua. Qai solegi keda vata na loloma ni Kalou. Vanua cava eda tiko kina e veiyasai vuravura, e sobuti keda, e ovici keda tu na loloma levu oqo. Ni sa loloma na ni Kalou eda sa vakabulai tiko kina me yacova mai na mataka nikua. Mataka edaidai, au veikidavaki tiko ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, kemuni kece sara na italatala ena wasewase 59, kemuni na ivakatawa, na tuirara, kemuni na qase, na ivavakoso yalodina, ni dau sema tale tiko ga mai ena itakitaki vakayalo mai na tabacakacaka ni veivakalotutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kau vakavinavinaka na nomuni comments, vakavinavinakataka na likes, vakavinavinakataka na nomuni share-taka na itukutuku ena siga nanoa. Au raica ni sa lewe levu sara ga, udolu vakaudolu era sa dau sema tiko mai ki na itakitaki vakayalo, ka uqeti au tiko ga meu dina tiko kina na qaravi tavi. Qo au katokatoni tiko yani, live stream tiko ena ruku ni rara ni waqavuka. Vakavinavinaka vua na italatala ni tabacakacaka Namaka, ka vaka tale ga kina vei iratou na komiti ni veivakalotutaki, o ira na qase, nodra sema tiko mai, ra veivakauti mai me rawa vei keda meda bau sarava tale eso na background vivinaka, ni na raica na veiwaqavuka lelevu ko era dau vuka tu i macawa, era sa ro tu qo ena vuku ni tukutuku me tukuna vei keda ni cava na tamata. E cava na tamata? Sa sega tale ni dua na ka era cakava. Ka e vakanuinui tu kina, sa na oti mai. Ia, ena mataka nikua au kauta tiko mai vei keda na tiki ni Vola Tabu ka yaga me noda ikaukau ena 20, 21. Na tiki ni Vola Tabu na Karua ni Korinica wase 5 tikina 17, au kerea me daru wilika vata, daru cavakakataka ena mataka nikua, dua, rua, tolu. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na ka makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Kemuni sa na itokani ni vakarorogo tiko mai ena mataka nikua, meda kakua ni sakitaka se nuitaka e dua tale na ka me na rawa ni vukei keda vakaoti ena gauna eda donumaka oqo. Na leqa vakailavo, na sega ni cakacaka, na veika kece eda donumaka tiko oqo, kavoro ni bula, tavutu ni tosotoso, na tasogo ni veimata ni katuba, na leqa ni matavuvale, veika kece ya e sega tale ni dua na vanua e tiko kina na noda icegucegu se noda inuinui. Ni sa na yali ga o koya, au via surevaka tiko na macawa oqo, meda tu vata, meda tu vata. Na tu vata kei Karisito, me vaka au sa wasea tiko ena vica na siga sa oti, nona ivalavala. Baleta na ivalavala kece au sa wasea yani ena siga nanoa, au wasea tiko yani na veibuli ena caka ki na noda bula. Na kena curu mai na vosa ni Kalou, ka da dolava na yaloda, ka da vakaiotaka meda vakabauta ena noda veivutunitaka na noda ivalavala ca. Ia na veibuli vou e lako mai o koya mai na makawa ki na vou, mai na butobuto ki na rarama, mate ki na bula, cudruvi ki na veivakalougatataki. Ia na veibuli vou. Tu vata kei Karisito e dua na tamata e buli vou. Qai lako tani na ka kece mai na gusuna, nona rai, nona vakasama, na yalona, koya na ka makawa kece. Na itovo makawa e dau tukuni kina na ivalavala ca. Kena ibalebale, o ira kece era vesuki, ra vauci, sa dredre tu mera galala, kevaka wale ga mera mai tu vata kei Karisito. Na mataqali draki ni bula o donumaka tiko qori, o kila tiko ni sa mai rarawa tiko kina na yaloda, sa mai tagi tiko kina na veigauna. Eda sa kaya sa sega, sa lala, sa oti. Kila na cava na wekaqu? Na kena iwali ga na tu vata kei Karisito. Ni raica sa na oti mai kina nomu Provident Fund. Siga cava? Sa na oti kina nomu sa loan tiko ga, ko e lako tiko mai ya. Kila na cava? E dua na ivurevure never run dry. Never run dry. E tu qo, e sa. Koya na tu vata kei Karisito. E buli vou, buli vou. Mataka nikua, au via kauta tale mai meu semata ena italanoa na Joni 15, na vunivaini. E tukuni ni dua e tu vata kei Karisito e vuavuai. Vuavuai. Qai kena ikarua, ka kece ga, na tikina e 7 ena Joni 15. Kevaka o na lai wilika, ka kece ga ko na kerea, yani ko tu vata kei Karisito. Ka kece ga, kena ibalebale, ke leqa tiko na cakacaka, sa sega mai na ivurevure se na veika eso e baleta na noda sede, na ka e baleta na noda bula vakavuvale. Ni rogoca vakavinaka na yatuvosa ya. Ka kece ga, ka kece ga. Na cava ga o rawa ni o vakayacana e vuravura oqo, ka kece ga o na kerea ena yaco mai vei iko. Tovolea mada mo vakabauta ya. Koya na tasogo e toka qori e tadola. Koya na tavutu e tiko qori e caramaki na kena vakasama. Sa nuitaka na mataka nikua, na wekaqu, tu vata kei Karisito. Baleta ni o sa tu vata kei Karisito, o koya e Kalou ni veitabagauna, e Tui ni sautu, e veivakurabuitaki. Ka kece ya e tu vei Jisu, ni drau tu vata, o na sotava kina na cakacaka veivakurabuitaki ni Kalou. Siga nikua au sa vakanuinui. Kevaka e dua na tavutu, dua na tao, dua na leqa, dua na tagi, na kavoro, ramusu ni bula e tiko qori, vakavuvale, vakacakacaka, vakailavo, vakaiyau, se draki cava ga o donumaka, au kerei iko na wekaqu, tu vata ga kei Jisu. Waraki koya, he's never late. Ena yaco dina ga mai, ena ka o kerea tiko qori, ena sotavi iko. Ka bibi ga, semati iko, semati iko vei Jisu Karisito ena mataka edaidai. Au sa vakanuinui vinaka ni na vakalougatataki keda tiko na Kalou ena itavi kece sara eda na qarava ena siga nikua, na cava vuavuai, sautu, cava isausau ena siga ni noda qaravi tavi edaidai. Sa dua saka na nodaru masu. Kemuni sa neimami Kalou, Tamai keimami, Jiova ni lewe vuqa, na Kalou vinaka. Au masulaka noqu itokani e sarasara tiko mai ena mataka edaidai. Au sa vakavinavinaka ni na tarai na nona bula, vakalougatataki nomuni vosa, ena vukei koya kevaka e dua na nona leqa, tavutu, tao, tasogo na veimatanikatuba, ni na caramaka, ni na dolava ena mataka nikua, ni sa tu vata kei kemuni. Kevaka e tauvimate ena yaca i Jisu me bula. Kevaka e vesuki tu ena sereki nikua, baleta ni sa kaya, kevaka e sereki kemudou na Luvena, dou na sereki vakaidina. Au sa masulaki koya, noqu itokani e sarasara tiko mai qo, ni totaki koya, ni vakalougatataki koya, ceguvi koya, serau na nona bula, nona ilawalawa ena siga nikua, me na cava vinaka. Kalougata na vuvale, kalougata na itavi e qaravi, ni rokovi ka dokai kina na Kalou. Masu ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Au sa sureti keda tale ena bogi nikua, na iotioti ni bogi ni veivakalotutaki ena tabacakacaka o Namaka, ena yakavi edaidai, tekivu tiko na 6 na kaloko, na gauna ni veivakasoqoni vata kei na vakadewataki na itukutuku vinaka ena sere ina Matanimeke. Au sureti keda tale, vinaka vakalevu nomuni sema mai, 10 vakacaca na udolu ena bogi, nomuni comments, nomuni share-taka na itukutuku. Au sa vakavinavinaka vei kemuni. Au sa nuitaka ni da na sema tale ena yakavi nikua ena tabacakacaka o Namaka. Ni na sema tale mai kina, au sa vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Kalougata tiko na siga edaidai.